Цімкає зранку сінічка, прийде вяснічка, каташки, як свічечки, верби у гаї, і на березі сонячної гаї. Запалиться свечка громничка, Святого Духа промінь, Божій Маті святой залишничка, святличка, живи огмен. Ахова людського дому, оберегай нас от грому, знаком крижа очисти кутки, закутки, выгоняй наши смутки. Таємниця, гробниця, ти нашей смерті, сестриця, душу виймеш з тіла, як з древа, няхай летить куди треба. Погрей нас, холодних, употай перед земной одинотой. На святые гробницы у половине зеницы будем щиро молиться, как самим не спалиться. Добрый день! День добрый! Сёння мы вам расскажем. Про тое, як зима з весною сустракаються. І свято гэта наши продки называли храмаўнік ці стрэчанне. Называлі продкі наші гэтае свята грамаўніцы ці грамніцы. Так адбылося, што на Беларусі гэта свята мае некалькі назваў: грамаўнік, грамніцы, стрэчанне. Гэта ўсё адно свята. Грамніцы або стречанне – зимове свято народного календаря. Католіки означають його 2 лютого, а православні – 15-го. Мяркуюць, што назва паходзіць ад язычніцкага бога, грамаўніка, перуна, бога веснавых навальніц і дажджоў, якія спрыялі расліннасці. Дітей, зацікавлених побачити зустрічу зими і літа, посилали їх голих і босих за гумни і городи, обіцяючи, що зима дасть їм червоні боти. Про гэты пераломны дзень казалі: на граніцы, паўзіміцы, пастане надвор'я прадказалі характар надыходзячых весны і лета. Якая погода на граніцы, такая весна. Калі на граніцы вялікі мароз, то лічылася, што снег палежыць нядоўга, а лето будзе погоднае і сухое. Метелица на стречане предсказывала долгую весну, а значит, недохоп корму для живёлы. Потепление на стречане свечило про раннюю весну. Коли на границе пели напьется водицы, то на юрке волк подвес травицы. Однако лето чекалось непогодное с невеликим урожаем. На границе от лига з урожаю буде хліга. Основным ритуалом на гэтае свята было асвячэнне ў храмах свечак. На свята маці пяклі з цеста дочкам серпы, а сынам косы. Пасля грамніц сяляне пачыналі рыхтавацца да веснавых работ. Мужчыны ладзілі сохі і бароны, жанчыны садзіліся за кросамі. Мы ж вам расскажем, як зустрічали грамніцы у нашій місцевості, і якое значення має грамнічна свічка. Ну вось і грамніцы, палова зімы. Запалю я свечку, тыпово на утеху. Обнясу свечечкой усе куточки хатки, каб не было бы звадки.
дорога, как не кликала дорога. Дед, внук, ходите сюда. Дай, старая наша, берег. Я положу его на место, как любая нечистая сила, не зведла дерево, не смогла сдурить наш дом своими чарами. Бабуля, расскажи, коли ласка, навошта ти мені волоси обпалила? Это что, так треба? Именно ведь сегодня? Милый мой сокольник, это я берегла тебе от воров, как ты рос здоровенький. Сегодня свято, гробницы. Сьогодні свято, а коли свято, то і працювати нельзя. Так, внучек. Ну тоді я побіг на вулицю, там хлопці сніжну баталію рихтують. Бежи, мой хороший, нюхай мороз покрасить твои щеки, дай силы и здоровья. Бабуля! Что здарилась, ласточка? Ой, бабулечка моя! Ну что ж такого могло здариться, как бы этой вочки Василюшки марками заплыли бы? Ой, бабулечка моя, как ти тільки зараз бачила Олеся. Він стоїть білий, як полотно, трясеться, ніби осиновий лист. Ты что ж, кажи худшей. Так я ж коли вибігав на вулицю, спужався великого собаки, і тепер стоїть і не може поворухнутися. Ой, божечки, видишь его худшей сюди, а я тим часом достану граничную свечку. Сиди, злый дух, оставь наш белый пух, оставь душу, оставь тело, как хлопцу стало весело. Зайди, злый дух, оставь наш белый пух, оставь душу, оставь тело, как хлопцу стало весело. Зайди, злый дух, оставь наш белый пух, оставь душу, оставь тело. Хлопцю стало весело. Посиди, мой голубочок, зараз тобі полегше, зараз усьо пройде. Бабуля, а навошта ти свічку за образ кладеш? Положи її на куфар, вона ж нікому не потрібна. Не, внучечка, не кветочка, нельзя так робить. Гробничная свечка володає великой силой. І вона берегає людей від переполоху, від злого бока і від інших напастей. Треба запалити свічку, обнести коло голови і виходи відступить. Так зробити, як ти зробила Олесю? Як він себе відчуває? Олесь, як ти? Ось бачу, і вочки посвітлели. Лепш, а ось дякуючи бабулі. Не мне, а гробничной свечце, Божьему огню. Бабуля, Олесь поздоровеет, мне хочется спевать. Ну, мы побегли на улицу. Добрый день. Ну и не поседаем. Чуд знов не сбил. Добрый день, тетка Агата. Добрый день, Ганночка. Сідай, ласка, Христос я. Нет, дякую. Пришла я до вас с бедою. Не ведаю, что здарилось с моей коровой. Давала пол ведра молока, а сёння и пол-литра не надоила. А выхожу из хлеба, под порогом пук шерстяный лежит, обмотанный нитками. Сколь он там взялся? Ой, дороженькая моя, гэта ж ведьмак поступает до твоей хаты, а почав з хлява. А что ж не робить? Бери худшей граничную свечку. Зробіть уже подобное опаливание кожного кутка, але толькі по годинниковой стрелце. А навошта погодинниковые стрелки? Так и выходит солнце землю. Это дорога Бога, Спасителя нашего. Супрочь хоть, только нечистая сила. Ах, божечки, да я ж не маю в хаті святой свечки. Бабуля любая, пожичь мне своей. Ну вось,
Жанчына ў гадах, а самага простага не ведаеш. Як табе не сорамна? Гранічную свечку нельга нікому пазычаць, нават самому роднаму, таму што яна бярэ толькі для гэтага дому. Бяжы хутчэй у храм, ты яшчэ паспееш у вечернюю службу. Дякую, бабуля, и не крыўдуйся на меня. Я буду помнить и детям своим расскажу. Ну, скоро почнется служба. Я побегу. Еще раз дякую, тетка Агата. Дед, а дед, что ты там шукаешь? Ти ось між комори світ потух. Може, лампочка перегорела. Я ось хотів сьогодні ввечері кілбаси, де сало взяти. Може, є запасна лямпочка? Ах ты старый, ты что, с глузду съехал? Що ти розлучалася? Я ж тільки на хвилину. Усё жыццё пражыў добрым хрысціянінам, а на старасць гэтага забыўся, што гранічную свечку без пільнай патрэбы нельга выкарыстоўваць у хатняй побыце. Яе выкарыстоўваць толькі тады, калі трэба аберагчы жыллё або чалавека. Ось я дурень старий. Такое забыться. Пробач мені, Боже, пробач мені, старая. А ці є у нас запасні лямпочки? Павінна быць. Зараз пошукаю. Ось і добре. Накриємо стол, посвяткуємо, мовники сябров приведуть. Бабулечка моя милая. Мы гуляли с бровками на улице, и я рассказала, какая ты у меня разумная, и як шмат чого ведаешь. І што? Ну, вось яны просяць, каб ты им рассказала тое, што мы по молодости не ведаем. Ах ты, сорока белобока. Ужо ўсім разболтала. Ну, добра, вядзі сваіх сябровак. Абнясу іх гранічнай свечкамі. Девчатки, ходите сюда, бабуля згодна. Добрый день, бабуля Агата. Добрый день, дети. Сідайте, будь ласка, не бойтеся. Мы придумали новую песню и хотим вам ее заспевать. Ой, будь ласка. Зима с летом сустракаются, про здоровье пытаются. Ой, шалом, шалом, ты теплая летейка, о, здорова ты, холодна зима, что тебе летейка зрелишают, меня зимошку проклинают. Вот и зимошка холодная, уебала ты морозила. Ой, а летейка веселая, луги горы изложила, луги горы звеселила. Ой, якія ви молодці! Порадували ви мене, що цікавіться нашими традиціями. Помолоділа я, готова на 20. Ну добре, обнесу вас граничну свічку. Как счастье лилось, а горе не велось. Как хлопцы любили, ты здоровы были. У гэты дзень прыміце ў сваё сэрцы Божы агонь веры і надзеі. Няхай ласка Пана нашага будзе з вами усюди. Нехай Божий огонь застерігає вас від гору, смутку і неудач. Нехай святий огонь
запаліць у вашай душы зоркі надзеі, кахання і дабрыні. Няхай наша радзіма не зведае больш вайны, Чарнобыля, іншага ліхалецця. Няхай Божий огонь і ласка Божия Агонь нашу Беларусь!